El tío Joe y yo, pues, como yo le digo, estamos haciendo quemación de la basura. Quitamos la carpa, quemamos basura de aquel lado y ya estamos quemándola aquí de este otro. Creo que él mantiene su distancia. Uy, qué madera, a ver si no viene la policía. No creo. What the hell is burning to black? Plastic. There's a lot of plastic in there. Aquí está la otra, ya aumento. Ya nomás cenizas quedan de nuestro amor. Por fin limpiando la casa. What am I? Uh-oh. The smoke coming their way, this way. More explosions. Pretty cool, pretty